Itu yang ke Medan udah sampai 7 jam dan tidak diberangkatkan juga. Dikasih uang 300.000 tapi tidak diberangkatkan. Anda butuh dengan uang 300.000 tapi Anda tidak diberangkatkan. Tentu enggak kan? Anda duduk di pesawat ini, kapan mau berangkat? Baru kita berangkat bareng. Kalau Anda turun tidak bakalan berangkat lagi. Ada alasan aja apa mereka. Soal mereka tidak bisa dikasihkan landing, itu urusan lain dengan bandara. Betul? Sekarang kita kuasai pesawat ini, minta makan, minta apapun Anda terserah, asal bersatu. Lapar banget ini. Betul. Iya kan Anda makan. Kalau Anda duduk di bawah, apa jaminan Anda di bandara? Betul kan? Anda pesawat, kalau Anda mau berangkat di pesawat, terbang dulu, bawa kemana? Kan betul? Betul. Kalau kita di bawah, apa jaminan kita? Begitu kan? Bapak itu maaf, suara saya keras ya Pak, saya minta maaf tadi ya. Tidak mengurangi rasa hormat saya ke Bapak, demi kebentuan kita bersama-sama. Jadi Bapak juga salah waktu saya menegur saya, bahwa kenapa Anda ngomong keras ke saya. Demi kebersamaan, minta maaf Pak ya. Oke. Oke. Ya. Untuk kita kan bandara operasional di Denpasar itu sudah close. Itu urusan Anda. Minta bagaimana negosiasi Anda. Jangan urusan Anda dengan bandara diikutkan ke kami. Kan begitu? Itu pendapat kami. Kalau belum berangkat, kami tidak mau turun. Itu aja dulu kesempatan kerja. Setuju? Oke. Kalau Anda mau ngambil satu tindakan tanpa keputusan bersama, berarti ada pengkhianat di antara kita. Betul. Begitu aja. Oke. Ini sudah siap berangkat. Ya. Oke, begini. Berangkat. Buat saat ini, keputusan kami ini. Anda bawa keputusan kami ini ke sana, negosiasi ulang. Oke? Itu aja. Kalau untuk negosiasi ulang kita gak akan siap. Udah, ini biar ini menjadi kejadian sifatnya nasional. Oke? Supaya Anda tahu keputusan Anda itu buruk. Bukan di sini aja masalah Denpasar. Itu menjadi resiko Anda. Oke? Kalau itu Anda cari solusi, jangan tanya kepada kami. Anda kan belum berusaha juga. Nanti kita bicarakan lagi. Ini udah menjadi keputusan kami. Oke? Sekarang kamu minta lapar perut, makan. Seterusnya kita gini. Untuk makanan semua ada di luar. Udah kasih aja. Jatuh makan di atas pesawat ini, kami sini dulu. Di sini itu tidak mungkin berangkat karena bandara di Bali. Kalau enggak kami kuasai di sini, kapan lagi kami di atas pesawat aja diturunkan? Terus kalau mau diturunin terus mau diapain? Diapain lagi? Iya, kamu mau tidur di mana? Begini Bang, kita satu-satu ngambil kesepakatan dulu. Jangan kita mundur. Kalau kita mengatakan di atas kita. Ya. Itu kalau udah kita mengatakan berubah, baru kita berubah bareng-bareng turun. Betul? Betul. Sekarang kita tutup dulu negosiasinya begitu, biar mereka laporan ke atas. Betul? Betul. Itu aja. Oke, maaf Bang. Begitu keputusan kami. Nggak ada lagi negosiasi sampai detik ini. Anda ngomong dulu ke atas. Kalau ini saya tidak bisa. Pas boarding tolong kembaliin dulu Pak. Pas boardingnya yang ditahan. Ini yang ini separuh, Anda tahan dulu. Separuh yang nggak punya ini, tadi kan diminta semua. Ya. Minta separuhnya. Sekarang itu dulu urusin. Kembaliin dulu Pak. Kembaliin dulu. Menjadi bukti buat kita. Ini loh Pak, kalau kita semua melakukan aktivitas di pesawat ini kita terbatas Pak. Bukan Pak. Enggak. Pokoknya begitu. Biasanya itu. Apa yang Bapak minta semua itu sudah ada di ruang tunggu, sudah kami siapkan semua. Soal boarding pass, masalah makanan sudah ada. Enggak. Di sini kalau kita nggak bakalan berangkat, kalau kita turun seperti yang di bawah hari. Dari kemarin ada Medan. Lanjut Bang. Sorry. Terlalu semangat. Kalau karena peduli kasihan kalau di sini karena tidak mungkin berangkat. Buat sementara keputusan kami begitu. Ya kan? Ibu, boarding pass semua sudah ada di ruang tunggu. Jadi begini, kita duduk, oke. Kalau memang menjadi keputusan kita dulu. Solusinya begini Mbak ya. Solusinya dulu. Kalau kita turun bagaimana, kalau nggak turun bagaimana, itu satu-satu jangan turun kayak bebek begitu. Nggak kesepakatannya gimana aja? Untuk kesepakatan turun atau tidak turunnya sekarang, pesawat ini tidak berangkat. Dan akan berangkat nanti pagi. Nah, sekarang Anda jelaskan. Di bandara di Balinya sudah close Pak. Close karena apa? Karena operating hour Pak. Operating hour-nya sudah habis. Ya, close-nya itu karena apa? Lebih baik telepon ke Surabaya daripada tidak berangkat. Lebih parah lagi Pak nanti Pak. Jadi begini, semua keterlambatan alasannya apa? Itu juga belum dijawab dari tadi. Itu dulu satu-satu, semua. Oke. Kita dengerin dulu Bang ya.
Oke, jangan kita terlampau ini, supaya ilmiah cara berpikir kita. Toh kita belum kemana-mana, supaya dengar. Makanya tenang. Yang di belakang itu juga perlu dengar. Makanya duduk kita gitu loh. Supaya tertib kita semua ya. Apa tadi membuat ini terlambat semua? Ini dulu kejelasan dia. Supaya jadi bahan buat kita. Apa tadi ininya? Untuk penerbangan Denpasar ini kenapa tidak bisa diberangkatkan? Karena otoritas pihak di bandara sana. Sama tadi Bang, tadi itu kenapa ini terlambat semua? Bukan sekarang, ini tadi dulu, baru sekarang. Dari jam 5 tadi, apa masalahnya? Tadi kan belum, masih bisa. Kalau saya tahu Pak, info untuk dari jam 5 kenapa belum bisa berangkat? Karena kita menunggu pesawatnya juga Pak. Menunggu pesawatnya, pesawat tidak ada. Iya. Tiket Anda jual, pesawat tidak ada, begitu? Pak, kita ada keselamatan dari daerah. Jadi nyampe di sini pun telat. Kenapa kan harus dari tadi, Pak? Hah? Kenapa nggak kelihatan dari tadi? Oke. Sekarang soalnya sudah beda sesi malam. Iyalah. Wah, itu kalau dari Pak. Gimana dong, berangkatin dong, Pak. Pak, saya besok kerja lagi, aduh. Jadi nanti juga nanti pagi kita pastikan sama pemerintah. Jadi nginepnya di bandara. Halah, halah. Tolong rekam. Mas, kalau ini biasanya ya kompensasinya dititurkan di hotel tambahan kompensasi 300.000. Ya makanya Bapak kita semua begini juga mungkin Pak aktivitas kita melakukan di sini Pak. Begini, semua negosiasi sini kalau masalah negosiasi, kalau kita minta nego di sini kan bisa saja. Benar. Kenapa mesti di ruang tunggu? Jadi Anda jangan ngatur saya dulu, ngatur kami dulu. Dengarkan kami, keluhan kami. Jangan dibalikkan dong. Itu dan saya Anda ngatur mulu dari tadi. Nanti penipuan kayak Begitu, iya. Tadi kenapa dikasih juga, kenapa enggak? Kalau enggak kami bertahan. Sekarang Anda jangan ngatur-ngatur dulu. Pak, siapkan kertas tanda tangan dia. Iya, biar begitu. Apa ini negosiasinya? Apa kita ini? Sesuai dengan aturan. Kami tidak minta lebih dari itu loh. Sesuai dengan aturan. Suruh bikin surat Iya kan? pernyataannya. Gitu loh. Dia juga siapa juga belum memperkenalkan diri. Kalau saya jelas penumpang, betul nggak? Saya pengacara sebagai yang tahu. Horas. Gitu. Saya tahu aturannya. DPR penumpang. Itu makanya dia melulu ngatur kita dari tadi. Udah di atas pesawat juga kita mau diturunin. Emang negara apa ini? Sampai di atas pesawat aja mereka tidak bisa koordinasi. Rendah sekali. Gitu loh. Gitu loh. Maka sekarang kalau mau apa kita negosiasi di sini. Gitu loh. Begini lo terangkan. Kami tidak mau lebih, tidak jadi sesuai dengan aturan saja. Tanya siapa dia? Oke, abang yang nanya. Siapa Bang sekarang? Jabatan apa? Tugas apa? Tugas rem Pak, rem. Hah? Rem yang menghandle pesawat. GM-nya siapa? Hah? GM-nya siapa? GM kita ya pasti ada di kantornya Pak. Suruh ke sini. Benar. Gitu. Kalau nggak ada GM-nya, station manajernya. Oke. Jangan diem aja deh, Pur. Iya kan gitu. Bawa sini. Live. Kami Live. solusi, Mas. Tidak, solusi itu otomatis. Station manajernya dibiarkan. Ya udah itu, turutin. Jangan kamu aja. Enak-enak orang di atas manajemen berbicara. Kau datang begini, datang dengan pulang begitu, hanya untuk mengajarkan tugas. Kasihan saya ngeliat kau. Kan begitu. Nggak level. Terus terang. Kau kecapean. Ya udah. Oh, aku bilang. Dari Mas. Nah, coba. Duduk kita. Makan jangan lupa. Nanti mengambil keputusan kita bersama. Apa maunya kita dengarkan bareng-bareng. Oke? Iya. Viralkan. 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 Ayo. Bang. Bang.